الرقي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. Вай тешаме волу цхьана вешигара кхаьчна соьгара дийцар. Вай цхьана вешина панамах садаӀа ваха лиъна хилла шен накъосташца цхьаьна, шен нене тӀе а вахана аьлла цо: «Нана, иштта панамах садаӀа вахалуш вара со пурба хьаран». Нанас аьлла: «ХӀан-хӀа, цигахь гӀо белхаш хуьлу, эхь ца хеташ меттигаш ю уьш, хьоьгара цхьа гӀониг даларна кхоьру ша, ма гӀахьара хьо», аьлла. Цо аьлла: «Вай ваша, ша гӀониг дийр дац хьуна, хьарамчух бӀаьрг ларбийр бу хьуна ша», аьлла. ЧӀагӀо йина цо шен нанна. Тахана вай цхьаболу кегийрхоша шайн наной цара хьоьжуш лелабахь а, нагахь санна шайн ненан лаамаш царна хедош балахь, царна дӀахаа деза шаьш шайн нанойн муьтӀахь ца хилар. Цул тӀаьхьа оцу метте дӀабахана уьш садоӀучу метте панамахка. Цигахь дӀа а кхаьчна, суьйранна садаӀа буьйсанна цӀа баьхкинчу хенахь, хӀокху вай вешин квартире цхьа зинадалархо еана неӀ тоьхна. Хаза кеп-куц долуш хилла иза. Цул тӀаьхьа вай ваша аьлла, ша зина деш вац аьлла. Вукхо аьлла, хьоьгара ахча доьхуш ма дац аьлла. ХӀан-хӀа, аьлла цо, ахча доьхуш дацахь. Тахана цхьаболчу зинадалархошна и зинадар доккха деш дуьйцу цара, хӀетте а уьш шаьш иблисо караберзийна нах болушехь. Цул тӀаьхьа оцу къонахчо аьлла, шен нанна йина йолу чӀагӀо дагайеана цунна, оцу кӀелхьара кӀелхьарваларан дуьхьа. Ша спицам гар йолуш ву аьлла кхо. Хьоьца зина дан мегар волуш вац ша аьлла. Цул тӀаьхьа вукхо аьлла, хьо маьрша ву. Хьо маьрша ву-кх, со спицам гар йолуш йолу дукха хан ю хьуна. ХӀетте а кхузахь зина деш лелаш ю хьуна ша аьлла цо. Цул тӀаьхьа цецваьлла, сайн шина куьйга корта хьалецира ас. АллахӀан хастам бира ас сайн нанна йина йолу чӀагӀо ларъярна, цу зинан герга ца хиларна, цул тӀаьхьа дукха сиха сайн тӀоьрмиг кечбина, уггар хьалха цӀа богӀучаьрца цӀа ван кечам бира ас. И гӀо болх бажош хилла оцу зудчо, ша спицам гар йолушехь. Тахана вай кегийрхошка хоьтту. Хьуна тӀекховдийча зинадаран некъ цхьана зинадархочо, шен гергахь спицам гар ма ю аьлча, хьо оцу зинах юхавер вара, я Делах кхеравелла, я спицам гарх кхеравелла. Тахана цхьаболу нах спицам гарх чӀогӀа кхоьруш ма бу. Цундела вайна хаа деза, АллахӀа вайна цхьа хӀума хьарам дича, АллахӀа вайна и хьарам деш ма дац, оцу вочу хӀуманна тӀехьа дуккха а гӀо болх хилча а бен. АллахӀана дика ма хаьа вайна маслахьате дерг. Цундела ша зина дан лууш верг, и дагавалахь, спицам гарчу бала хьоьгуш болчу нахаца. Шен дахарехь цкъа а зинадархошка дӀахьажур ма вац и.